Nanglitum labangso a-channel aphan kelang chenglang pute nanglitum subscribe non lapen share tha lapen like tame nanglitum ber-ik non. Lapen kopisi labangso a-video abang selam nangkok mate lahenlo. Non social media along tame thekpon longlo. Lasi mesen laso asai ko-an arni pen ne alongle amalik vek sitame aning aduk dolo lapen laso alongle along kedokok pen ajok ongdung Karbi Anglong arat atum tebok terai tame kedo kethak dun sung-olo. Lasi aphong aphong kesung do-olo. Lasi non abangke kevekson angdeng an nangle-etlo. Lasi nanglang hala PGR VGR along sitame dolang. Please, please, sir. They are only four. Sir, they are only four, sir. Please, please, please. अंदर बैठिए साहब। Please, please, please. Please, please, please. Ateng pen pini la Sarthe Phangcho alongle demand abangke ke-eviction pangchenglo. Pusi dak ilitum kadokave social media along tame thekpon longlo. Lasi mesen laso asai ko-an arni pen ne alongle amalik vek sitame aning aduk dolo lapen laso alongle along kedokok pen ajok ongdung Karbi Anglong arat atum tebok terai tame kedo kethak dun sung-olo. Lasi aphong aphong kesung do-olo. Lasi non abangke kevekson angdeng an nangle-etlo. Lasi nanglang hala PGR VGR along sitame dolang. Lapen lason athak kevang kelang apor sitame keklem nangji asai kedokpiklang. Tame non amat ke la non pisi klembom ma labangso adim ale chethan damlonang. Ilitum kadokave ta chinilo, Sarthe Phangcho alongle ta eviction nangji pu alam abangke. Lasi chonghong phronglo kadokave Karbi Anglong arat tame, lapen arnisi Karbi Anglong mate Karbi arat atum si eviction border along sitame hadak eviction nang dharna lapen kaprek kaprek song atum tame chisong si pen pen hadak eviction detlo. Lasi tame Sarthe Phangcho lapen hala pulo pupo ho, PGR VGR along di, alanglitum aphan ma kachesong ajak dingkloi dingkloilo. Lasi alam abang lapu henlo. Ilitum eviction lo pu amat ning aronglo, lata isonlo. Labangke kaike kamatha alamlo. Tame ilitum ining arong pusitame non apor abangke ilitum kachiri abangke nangsotlo. Ilitum jasemet la Karbi Anglong arlo, so-arlo atum sitame lapuson kengsang aso aphan kachingki atum do pulote nanglitum un-an kachepajok si kemelo. Athe alanglitum, nanglitum aphan aning nangdok amen pen, nanglitum aphan apran nangke-enji an ta mai mathadet tahai. Athe alanglitum ta akhei aphansi men ne kachinghon, nanglitum aphan jima le ning nangdok pusitame, ning nangdok jima nangchepaklang pusitame, alanglitum aning nangdok ke hini anpak kamatha do. Isi aphan abangke so-arlo atum aphan ale nangche-en aphan chotji, tangka pen nangnam aphan chotji. Lasi tame aning kedok pen nangchekrongpo. Lapen ison abangke nang ilitum a-Karbipi aphan jongsi chepachor longlo pulotangte, labangso alongle longdunji mene pu kamatha ta doji, kaprek kaprek adim sitame apiso amen pen lahai hu ta kamatha doji. Lasi nanglitum sitame methang a-Karbi ta dopik apot nanglitum kengsang aso aphan an abangke kachingki dundedetji aphansi Karbi Anglong jima ne nanglitum lo kethek Assam arlo charli thai avedetlo pusitame, India along charli thai avedetlo pusitame, nanglitum khei aphan chinghon ra bang kengsang aphan chingki kedetji aphansi choningrilo. Lapen ison abangke nanglitum non apor eviction det pen aphi ilitum kaprek jam kaprek jam bang kengsang atum nangmatha bidi orlang do dokok tahai. Lasi nanglitum so-arlo atum tame kedo kedam kadokave sitame kachiri kenangsot lapen school kedam, college kedam, bajar kedam, hithi kolat lahai hui nanglitum kedam, nanglitum inutvet he lapuson damde si kemeji. Alanglitum jirlo ne phirlo ne alanglitum kaike ta kamatha abang latum a-sentiment dokok tahai pusi neli ahin pen mathadam. Athe kopi apot ma pulotangte alanglitum lapuson eviction si aphrang sitame itum aphan jongsi eviction alam arjulonglo pulote alangtum kaprek kaprek asai klemdet titi. Lalo. Lasi nanglitum ajat abidi non nanglitum methang a-ok apran kaike kemesenji aphan dei, kedo kethak lapen kecho kachonamdam, hithi korat kedam sitame nangtum kachere kenangsot lo. Lapen lo kethekthedet akorte ingjir, lo kacharlidet akorte ingjir, lo kethekthedet asarpi sarpo atum ta do sitame nanglitum halatum aphan tovar jongsi chetong lok pulotangte alanglitum aphan than un nangji, kethan un nangji abang lahenlo. Alanglitum ahem prapjin pen the-angdang pen pacheleji aphan mane isi pachini do nangji. Lapen nanglitum jirlo phirlo hong la jasemet kengsang pen chedai not not atum kedo atum, nangtum jirlo phirlo barpi barso kedam sitame nanglitum invet hong damdedet si meji. Lalo pulotangte nanglitum un-an ke nangtum mesen aphansi nanglitum aphan dopo pusi neli ahin pen ningthelo. Athema aphrang matami ilitum aphan lason nangklempik la jasemet Kheroni adung arai kedo akorte ingjir atum aphan lapusonsi klemdundun pusi ajahak atum birta nangpale. Lasi nanglitum Karbi Anglong arat sitame un-an ke bangso birdit ser pen nanglitum non eviction det aphi sitame kedo kethak kachere nangji kenangsot lapen arnivang ta kedo kethak chere nangji, athe ilitum lason apor apor ho chere chat pukle teni abangke arnivang si kamatha tini nidetji. Laso ajok nanglitum kamatha abang ardi chipini. Kali pulotangte nanglitum matha krang teni det pulotangte latum lason apor ho chelang latum klemdet tahai pusi neli pen mathadam. Lasi pini bangso video abangke alam abang neli puan pading-o-elo. Bothe non amat ke Sarthe Phangcho alongle eviction lo, lapen ning ingsampiklo, lapen Assam a Chief Minister Himanta aphan tame ning ingsamlo, alangli lahaihui asai along tame cherapdunlo pusi neli mathadam. Lasi sona thaksi itum asar Tuliram sir aphan tame ning ingsamlo, lapen Karbi Anglong song do-an kachesong atum aphan tame ning ingsamlo, alanglitum chesongver pen ajok alanglitum tame klem nangkoklo. Kosonma sorkar kachari atum sitame dei, lasi kevang kelang apor kaprek kaprek dopiklang, lahai thi korat along tame ka-eviction nangdolang, la a-document choklim sitame aron kalidet keklem atum aphan abangke eviction nangkokpo, mane plung nangkokpo latum aphan. Kali pulotangte ilitum aphan mane prekjek akesung ako mo dokok tahai po. Lasi la Karbi arloso aphan kina verver ako la Diphu malom ta dopo, lasi nangtum ta nang-eviction po. Jongsi lason tangka pen Karbipi aphan palukson bomlang pulotangte. Lasi mo la-an abang ya kaprek alam le chethanpon nang tame labangke ilitum chere nangji aphan lo, lasi nanglitum Karbipi atum sitame, ilitum a-Karbipi atum sitame, bang akhai bang alam thek-olo, Assamese alam thek-olo, pu alam kali, English alam thek-olo, Hindi alam thek-olo, ma bang akhai bang aphan chingkirat pu kali, lake ilitum kethek kali kilu, la ison sona abangke alam thek pote chingkinon, pini na business, bihar, bepar aphan klem lam hormu ke, lake bang pen ining chidok-i nang aphan kali lam kethek ke, lake bang aphan dokok ikai chepaplang un-e-o nang aphan kali laso alam thek ke. Mane itum ajat alam kethek ke dei, emethang akhei aphansi ali pado nang. Labang akhai aphan dokok nang-endet nang aphan kali lake, mane itum kopi abepar, kopi business dei, kopi akam keklemdun pensi kachingki kachethan aphan chot mati lake. Lason ali aphan chot lake. Ining dokdun nang, lason alam thek-olo amat ining chidokdun nang aphan kali. Chepanang mang chok ke, ta lake ta permanent kali tani, lake chepanang si dokok te ho la. Lasi nanglitum ajat asai mate ajat akhei alam le thek pusitame nanglitum la kingsang pen an abangke nanglitum chingki kedetji aphansi choningrilo, nanglitum ajat alam le thek Hindi, English lapen kaprek kaprek pen le nangtum chingkidun thek pusitame, Assamese alam le thek pusitame dei, alam thek pute me nangtum chingkidun nangji pu alam kali mati, mane alam thek nangpo to, tame nangli pine bihar bepar kachorju aphan he. Dei English alam pen abang tuking pute English alam pen chingkidun thek jo son le dei. Lasi lata kopi pusi kethek lo pute, itum ajat asai keklem ta lam hormu kethek nangji mati. Lake ining chidokdun nang aphan kali, mane lam kethek hormu ke. Lasi jasemet Karbipi atum ajahak atum to alam thek lo pute ining chidok alam ta lerok chilo atum abangke. Mane alam kethek lo te ili ining chidokvek nangji mati dei. Belek belek alam, mane belek belek akam keklemji aphan, thedung thedung a-business keklemji aphan he. Yo, lason aphansi alam ta thekdun nangji aphan chot. Neli kamathadam ateng pulotangte ining chidok nang aphan dei bang kingsang alam thek ta kaprek kaprek alam thekdun sitame ining chidok-i nang aphan bang kalidet chima pusi mathadam. Lake itum pirthe along kereng nangji aphan dei, ajat ason akhei akhei do, laso itum ta isi akhei apot laso akhei kereng nangji aphansi bang akhai alam thek nangji ma pusi mathadam. Lake direct alam thek te chi-en undet chidodet nang ma pu aphan bang kalidet ma pusi mathadam. To tangte pini bangso video abang la-an si ingtonkokpo, nanglitum sitame Karbi Anglong arat sitame kedo kedam kaike ta chiripo pusi ningje thelo, kardom.